Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. August shata 12 ya, lamu kap shata 5 ta 19 ya, rum 9 shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung gawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Namtau mare kaw mare buga mahta nna kani namhpam lusha masha hte dup hpaga galaw ai masha ni hpe kani namhpam dawn jasan magam bungli hte pat jasan ai magam bungli ni hpe matut n di galaw nga ai lam, lin nga salang ni tsun shana wa ai re. Lai wa sai June shata 30 ya shani kaw nna Namtau mare hte makau grup yin mare kahtawng ni hkan na kani namhpam lusha ai ni hte dup hpaga galaw ai num marai jahku hte la marai 21 yawng marai 30 hpe kani namhpam dawn jasan ya ai lam ni galaw ai re hpe chye lu ai. Kani namhpam dawn jasan ya ai magam bungli hpe shata lahkawng aten masat da ai lam nga ai rai nna, kani namhpam dawn jasan ya ngut ai hpang, bawngring hpaji hte chyum mungga ni hpe mung bai sharin ya ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. Dai ginra hta hkying 2016 ning a hpang daw, masa sat lawat galai wa ai kawn, kani namhpam lusha ai masha ni hte dup hpaga galaw ai ni, grai law wa ai majaw, pat jasan ai magam bungli hpe n-gun dat galaw wa ai re nga nna, lin nga ai sara Sumlut Dan Maw tsun ai re. 2016 a hpang de, anhte gaw masa galai wa i, anhte ginra de, ndai hpyen hpung amyu myu ni law wa ai marang e, ndai ja hpyen ni e, hpaida dabang ni law wa marang e, anhte ndai nanghpam lusha ai ni grai bai law jat wa hku rai nga. Ana anhte ndai 10, 27 i, anhte ndai majan a hpang kaw na mung, uhpung hpawng gaw amyu myu rai na, gara uhpung hpawng mung atsawm rai na, hkrak dagra n jum reng ai lam, atsawm n lu yu reng ya i, dai majaw, anhte nanghpam lusha ni gaw grau law jat wa hku rai nga, dai majaw, anhte ya gaw mare mung shawa myit hkrum nna i, mare mung shawa hku na anhte chyawm galaw dawn jasan ya taw nga ga rai nga. Ndai pat jasan magam bungli hpe mare shanglawt woi awm komiti ni hte rau, mare pat jasan komiti ni, shanglawt amyu shayi komiti ni, ramma ni mung, pawng hpawm shanglawm nga ai re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw ndai laman Jinghpaw mung ginra kata majan byin nga ai shara ni hkan, hpyen n-gun jat bang nna hpyen shamu shamawt hkawm ai lam ni matu manoi galaw nga ai re. Ya aten Manmaw, Waimaw hte Hpakan ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap gaw hpyen n-gun jat nna kasu hkawm ai lam ni galaw nga ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte shani shagu ngu na gasap poi ni byin nga ai re. Masat 11 dap ba kata Shwigu mare kata hkan mung, Myen hpyen gumshem dap ni jahkring hkring hpyen kasu hkawm ai lam, hpyen shamu shamawt hkawm ai lam ni galaw nga re lam mung chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw Jinghpaw mung ginra shara nkau hkan, ya na zawn hpyen n-gun jat nhtawm malu masha hte hpyen lang arung arai ni mung shagreng nga ai majaw, lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ai ten rai nna, gasat gala majan ni grau na laja wa na hpe, mung mare masha ni gaw myit tsang nga ma ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Putau ginra de ndai laman marang laja lana htu sawng nna, hkrun lam ni hten mat ai majaw, gun rai htaw shalai la ai lam ni hta, yak hkak hkrum ai lam ni law law hkrum sha nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten Putau ginra kata de, madung gun rai htaw shalai nga ai lam maw ni, gyi mat ai majaw, gun rai htaw shalai la ai lam ni hta, yak hkak nga ai hte, myi htaw shalai bang da ai gun rai ni mung, manu rawt tsaw mat ai lam nga re hpe na chye lu ai. Yinam aten ladaw ja gumhpraw tam shara taw mat ai majaw, dinghku kata, yak hkak ginchyum chyat ai lam ni law law hte hkrum sha nga ma ai re. Putau ginra nkau na mung mare masha ni a bum yi ni hkan, nai mam ni hpe mung, yu sha jahten kau ya ai lam ni nga ai sha n-ga, malu masha gun rai manu ni bai rawt tsaw wa ai majaw, ginra masha ni myit ru myit tsang hkrum sha nga ma ai lam shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.